Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham txog txhais npau suav nyob rau zaj video ntawm no. Kuv yuav los tham txog npau suav pom yus txawj ya. Yog hais tias koj tab tom ua npau suav pom koj txawj ya los puas yog twb muaj hnub uas koj ua npau suav pom koj txawj ya, ces los mloog kuv zaj video ntawm no seb nws puas yog hais tias ib zaj npau suav uas zoo tshaj plaws li na yom. Yog hais tias koj ua npau suav pom koj tab tom ya, ces txhais tau hais tias koj tab tom khiav dim ntawm ib txoj kev uas khwv los puas yog ib txoj kev uas nws txaus ntshai tshaj plaws yuav tshwm sim tuaj rau koj na yom. Yog hais tias koj ua npau suav pom koj tab tom ya mus tav tav, ces txhais tau hais tias koj tab tom xav kom koj khiav dim ntawm ib txoj kev uas muaj ib tug neeg pheej ua phem rau koj tas li xwb. Yog hais tias koj ua npau suav pom koj tab tom ya mus nqis hav, ces txhais tau hais tias koj tab tom xav kom hloov pauv koj txoj kev ua laj ua